Kus on muusika? Realiseeruvad. Meil on aeg ja tegelikult nagu vanasti lihtsalt elu on keerukad. Et ma tean, mida teen, kui te tea, millal teen, terve elu tean ees, kõige jaoks on aega meel. Et mõtlen, enne kui teen, kui kõhklen, siis mõtlen ma veel, ei ma viska aega maa. Sest tean, et aega on raa, kuid kõige jaoks on aega täpselt nii palju, kui ise taan. Ma lihtsalt ei kiirusta millegi sette, või kujuta ette, et saan elada ainult hetkes. Kuskile hininen, siis alati mirinen, miks? Ma ju pidin, kui teksen, siis käin inimeseks. Vahelen tunnustan ja aega siis kulutan ma. Kuid meil on aega veel, kui ei siis kuskilt laename. Miski nõuab mul pühendumust, kuigi olengi pühendunud. Kõik ei kella järgi, alati toimin löömmar suud. Aega ja kannatust vaid, aeg meitab armastust vaid. Aeg annab andestust vaid, aeg avab silmad suud. Äratab mobiili värin, kas pean pait ja kleepund või kuuts varvast närib. Kui on aega veel, teen asju aeglased, siis vähe tähtsad asjad kõrvust mööda vahel lased. Aga kui ei tea nii välja, siis otsin otsemat teed. Tean, see mis mind ootab, ei jookse mul eest. Nii sunnitakse tagant, tegelt ise ka ei tea, kus õuad. Siis ütlen, et pea lõuad, igale poole ei peagi jõudma. Aga ma jõua, ma nõuan endalt, et jõuaks. Kui sisse magan, jõuan tööle alles poolest lõunast. Ja kui täna ei lähe, luban homme topelt teenin. Mul on terve maailma aeg, mis mind motiveerib. Ma ei pane tuima eti nii, kuni süda veel hüppab. Ja ei oota ka, et keegi kanni oda lükkaks. Kuid kui midagi põhja kõrbeb, siis siin jäitega mentos. Ja ma ei saa ka toppama jääda, kui elu on teinud mulle tempo.